A sada idemo na izgon. Izgon. Tam-baram. Mi večeras odlazimo za Italiju. Nancy! To je kuća iza. Tamo je dedo. To je prije bio fence kad sam ja bila mala. Idemo na izgon. Ajde, let's go. Znaš šta, danas je nam zadnji dan, znaš? Mi večeras idemo za Italiju. Što bi ti volila pitati? Može slikat tu. Slikat, ne. Što bi ti volila slikat? Da, ko je Čiro otišao? Tamo je Čiro. Idu, aha, ok. Može tu slikat. Što bi tu volila slikat? Kad se vratim na sunce. Haj. Evo njive. To je broj Moravice u Hrvatskoj. Da, je. Lijepo. Tamo gore je parak. I mi smo na Marincilu. Haj. Samo što na meni fali baka i dedo. Moj baka i dedo. Baka Mitika i dedo Jure. Tu su baka, mama i tata. Ja se njih sjećam ovdje. Sve to tu, po puti. Mama, čekaj me. Neće ništa biti. Ja, vidiš to, tako sjeno, ja bi to grabila sa grabljicama i pravila big pile. To bi mene čekalo. Vidiš? To mene bi čekalo, onda bi ja to stavila big pile i onda bi dedo došao sa svojeg kola i mi bi to stavili. Moj dedo, baka's dedo, evo to oni, to je, vidite unutra, to je kao neki fort, tu oni gledaju ako imaju životinje i tu čekaju oni. Lovci. Aha. A što je? Idemo sad prema natrag, prema kući. Evo, tako je mama radila, da vidiš, te tako hrpa sjena. Jesi ti to radila? A nisam ovo, ali tako sam kad sam bila manja, kad sam bila mala, onda sam tako pomagala baku i dedu. To grabit sjena. Onaj drugi baku i dedo, ne baba Vinka. Ne. Drugi baka, koja je umrila, ona baka je tvoj baka i to je baka z mama? Ja. Aha. I tada Brankica z mama. Aha, i onda baba Vinka i teta Brankica su sisters. Ja. Vidi, to je treehouse, vidi? To je bio treehouse ovdje. To je neko imao treehouse davno. Davno. No, to je staro već sunce. Sada idemo prema Mirkinoj kući.
poslije svega gledam kako grliš, kako ljubiš njega. Meni je Bog dao da mi duša luta po zemaljskom paklu tu na kraju puta. U dugim zimskim noćima krilo ti bi sa mnom spavala, a da je sveže bilo, djecu bi mi rodila, djecu bi mi rodila, djecu bi mi rodila. U vinu se tuga pije, voljela me nikad nije. Noća sve mi pjesma znači,